Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paisuis ako mga bangsa tano. Inokon babenaragyang kaiyadyun ikatero o mga asyaira sa supat kataw a imam na palaya asyaira. Boy abnar, antaw kadi. Naaya katimbalas mbagtanosan na kabukagananan naguiprimbut rekanwanan ang kai a mga asyaira. Ano ni dalil? Aya dalil tano nagyang kai apat kataw imam, so Imam Abu Hanifa, so Imam Malik, so Imam Shafi'i, so Imam Ahmad, na miyaw na din akya pagintawiran nagubo makatundog agyang kutwa mitaong sangkanan a grupo asyaira aso Abul Hasan al-Ash'ari. Kami karayarayag, akapangakal, kapririmbot, karibatan, o ba diran di matero asupat katawa imam na mga asyaira. Adairan raota, nagudiran mi pagintawa, naguurian niran ang kai apmutuan sa Abul Hasan al-Ash'ari amitaong sangkanan aqidaw mga asyaira. Ilain tanuman, so Imam Abu Hanifa na inimbawatas kaniyang ko ikawalo-pulo ko hijrah. Ikawalo-pulo ko hijrah. Miyawafats kaniyang ko ikamagatos agu 50 ko hijrah. Tanudin nyo ya. So Imam Malik na inimbawatas kaniyang ko ikasyaw pulo agu 3 ko hijrah. Miyawafats kaniyang si iko ikamagatos agu 70 agu siyaw ko hijrah. So Imam Shafi'i na inimbawatas kaniyang ko ikamagatos agu 50 ko hijrah. Due to so ragun akyawafat ko Imam Abu Hanifa. Na miyawafat so Imam Shafi'i inako ika-200 agu 4 ko hijrah. Miyarayag. So Imam Ahmad na inimbawatas kaniyang ko ikamagatos agu 60 agu 4 ko hijrah, miyawafats kanyang ko ika-200 agu 40 agu 1 ko hijrah. Giyang kaya pata imam na miyaw na din sukya pagintawiran, miyaw na din so kinimbabawata ang kiran, miyaw na din sukya pangawaw fatiran, nagubo makagamaw agyang kai pembetuan sa Abul Hasan al-Ash'ari amitaong sangkaya panarima o mga asyairah. Na ano man di ranon di ikatero asa so Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad na mga asyaira. Karibatan, kabukagan. Yakalala kabukagan. Ino to? Na so Abul Hasan al-Ash'ari na inimbawata korago na ika-200 sagu 60. Isamya tero na ika-200 sagu 70. Dad na reot yang kira na sakatawbu. Apyaso Imam Ahmad pinakalas imam kung mga imam apat kataw na danyan rauta kamiyawafat so Imam Ahmad sa iko ika-200 sa 40 agwisa ko hijrah nagubo mimbawata so Abul Hasan al-Ash'ari ko ika-200 sa 60 o di na ika-200 sa 70 na ayapan akyabaloy niyan asyaira na sa iko ayay diyan na 40 kaaya paganay aqida niyan panarima agyang kay Abul Hasan al-Ash'ari na Mu'tazilah. Agyan kaya mga Mu'tazila na tatarim aniran as-sifatu Allah subhanahu wa ta'ala. So, giyabu kapagilay atano ko, kinimbawataan ko mga imam agu kinimbawataan sang kay Abul Hasan al-Ash'ari na miya kalalad arimbutan, marayag karibatan, agyan ka na diran iteron, o ba so patakataw imam na mga asyaira. Di. Nanggiro siram man na di kasi mga panarimayran. Daad na matuon ka panarima o Abu Hanifa, panarima o Malik, panarima o Shafi'i, panarima o Ahmad, o bayaran piya na uwil, so piya na uwil o Abul Hasan al-Ash'ari. Mawatan. Bida sira sa panarima. Naob kagiraw kanop man na aya ontol a panarima na so panarima ay Abul Hasan al-Ash'ari, adi sa manoto naribat beso panarima o mga sahaba. Ribat beso panarima o mga tabi'in, ribat beso panarima o mga tabi'ut tabi'in, ayamal anagyan kay apat katwa imam, ribat beso panarima o Abu Hanifa, ribat so panarima o Imam Malik, ribat so panarima o Imam Shafi'i, ribat so panarima o Imam Ahmad. Sa manoto na mga ribat beso panarima. Kaya kuri ka panarima, nagyang gana ng panarima o Abul Hasan al-Ash'ari, ayat-yag mo niyan na sa iko ika-200 sa gupito polo, kinimbuwatanon. Na aya panagkabaloy na asyaira, na aya panagkatuungan niyan ko akida niya na Ash'ari, na ko miraot ko 40 ragun iidid. Ano man ay kapturuan niyo sa ginan iuntul aqida. Na upa makaginan iuntul aqida na tisama na to na sumyawan anya na langon ribat. Sumiyak karaya-raya gaya adalil. Sa giyang kai agrupo na siran imariribat si iko panarima ka o pamabuka teruon tano siran imaka o untol na miya pakambuka gitano sa Rasulullah sa mga sahabat sa mga tabi'in nagu sa manuto na aya kakatarim at anuron na mga ribat siran mambu.
napakawatan nun wallahu subhanahu wa ta'ala kasulinang apanarima puun si ku Quran puun si ku hadith Rasulullah sallallahu mga babagar puun si ku kaijma'u no mga salaf si ku mga ulama sa na giyutoy untol apanarima aqida o mga muslim at maniman to na awidan tanwa saktano at umutundog ko mga una na pananggil ang tanwanan, panginta makaraya kertano pia-pia, nagumisang bayaya ko mga bangsa ko, karimbutan siran, wa anta uno nagyan kaya mga grupo mga asyara. Inshallah subhanahu wa ta'ala na at na mga sumpata iya, kapagayap sumpatan tanong sulit tanukiran ikapamagusaya, agiad na mga bangsa tanukiran, anam iya makapasad ka na ng buwan, narikiran imang magulama, gi mga panuluniran na kailangan amaknal tano pia-pia. So saya buo mga bangsa ko mga pagariakan na miyelay tano din. So patakataw imam na mawatan o basiran bebaloy ang mga asyaira. Ayam ala ng mga sahaba, ridwanullahi alaihim, napakawatan nun Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.